Rohingya se yara akande surbati. Rohingya se yara akande surbati. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangalaba. Channel Yeni Chow Yeni Me Natong Nasetima National Unity Government Asiago Migu Toshimare Lungare Layani American Ateludo Chana Boyma American Ateludo Ama Barat Sharmanga Memanenge Saya Kulatamanga Tawanjare Uchamondu Migu Tokevare Rohingya Ayene Patebiro Rohingya Rio Nangenda Pimla Bangladesh Doka de Sakama Shire Kiline Luji Memanangima Nange Trima Shire Luji Alungo Kili Luji Alungo Nangenda Pifu Asizine Patebiro Migung Tokera Shibare Dimigone Ma Uchomo Tua Zagao Tite Biro Nangendo Mashire Teze Obudiaya Sisibiro Nangenda Pimelo Piodorari Jaya Bare Now she said ne Obudi go Nangadaka Sayuna Pindiashine Pimelo Piovare Jano NUG Siago Migung Toshin Bare Jano Rohingya Tewu Anine De Shisini Obudia a Bedu Ikedele Unimui Ikere Obudi Fibare De Ubudi Atwajang General Rohingya Temu Dalunye Akonye Sunchun Delu Tisha Do Tayenda Nangandamia Akunile Sunchungarao General Tushia Bare Natonshi Ubudiale Disi Asuyabe Sekunani Achin Yubiro Through Ikere Natonshi Ubudio Piatino Yain Shisani Ubudio Batwejang Piatino Miarale Da Muyutau Dato Sasa Telaviro Rohingya Di Generate Manamari Rohingyari Di Bangali Mahoba Denia Saviro Rohingyalo Kovasiviro Video Clean Piodwara Rishivare Memananga Mashire Taguduri Amimua General Rohingyari King Magerari Tomandari Shivare Turole General Alua Jizu Timbare Data Sasa Piotwadulu Agu Utomundu Piorane Nene Lue Nirelu General Tishia Bare General Rohingya Lumuri Name Kayine General Memanangia Tayanda Fidora Mahau Nangenda Fidora Mahau General Ye Akui Komiaro Pishing Komiaro Ma Isweme Obdi Ashikam Posi Puma Itebiame General Aputon at Koma Mishivahu General Memanange Ma Mutwavi Memanange Ma Gilare General Muing Tayanda Lumudu Fide Komiaro Suswedlu Tishanange Anivio Kuwin Lare Lumahavu Komiaro NUG Asiyama Shire Unjiri Alum
Rohingya ရဲ့တမိုင်းကိုလေးလာပါဖတ်ချိုးပါဒါမှကျွန်တော်တို့ Rohingya ဗျာနေလာတဲ့ဘယ်နှခုနှစ်စားပြီးတော့အကန်ဒေတာမှာရှိတယ်ဆိုတာခင်ဗျားတို့ကောင်းကောင်းသဘောပေါက်ပါမယ် UN NUG အစိုးရရဲ့လက်ထက်မှာရှိတဲ့ဝန်ကြီးတွေအဓိကကျွန်တော်တို့ရဲ့တမိုင်းကိုလေးလာဖို့အရေးကြီးတယ်ကျွန်တော်တို့တမိုင်းကိုမလေးလာပြီးနဲ့ခင်ဗျားတို့ပြောရှင်တာတွေတော့မပြောပါနဲ့ကျွန်တော်တို့မိတ္တအခမ်းပါတယ်ကျွန်တော်တို့ Rohingya တွေကအဖိမဲ့လူသားတွေဖြစ်တယ်မြန်မာနိုင်ငံမှာကြီးပြီးမြန်မာပြည်ကိုတော်ပြီးမြန်မာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့တခြားတိုင်းရင်းသားလူမျိုးတွေနဲ့တန်းတူတိုက်ပွဲဝင်ပြီးတော့လွတ်လပ်ရေးကိုရရှိတဲ့လူမျိုးတွေဖြစ်တယ်အခုမှဦးနေဝင်တက်လာပြီးတော့80နှစ်နယ်လာနေရနေအာနာသိမ်းပြီးတော့ဥပဒေကိုအမျိုးမျိုးပြီးတော့တခြားနိုင်ငံတိုင်းရင်းသားတွေအခွင့်အရေးကိုဖယ်ထုတ်တယ်လို့ကျွန်တော်တို့ Rohingya လူမျိုးတွေကအစ္စလာမ်ဘာသာကိုကိုးကွယ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ Rohingya လူမျိုးတွေအခွင့်အရေးကိုလည်းလုံးဝဖယ်ထုတ်လိုက်တယ်အခုခင်ဗျားတို့အော်နေတဲ့ဒန်တို့အခွင့်အရေးအားလုံးရစေရမယ်နာမည်တော်မှပြလိုက်တာ National Unity Government အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရဆိုပြီးတော့ Unity ဆိုပြီးတော့နာမည်ပြီးပြီးတော့အခုခင်ဗျားတို့လောက်တာဒါ Unity နဲ့လုံးဝကွာဟနေတယ်ဒါတွေကိုထည့်စဉ်းစားပါကျွန်တော်တို့ကမြန်မာနိုင်ငံရဲ့တိုင်းရင်းသားလူမျိုးတစ်မျိုးဖြစ်တဲ့အားကိုခင်ဗျားတို့ကျင်ရပြရမယ်ခင်ဗျားတို့မကျင်ရရင်ကျွန်တော်တို့ Rohingya လူမျိုးတွေအခွင့်အရေးကိုခင်ဗျားတို့လက်မခံရင်နိုင်ငံတကာဘယ်တော့မှခင်ဗျားတို့ခွင့်ရမှာမဟုတ်ဘူးဒါလည်းခင်ဗျားတို့စဉ်းစားရမယ်အခုခင်ဗျားတို့ကပထမအဒန်းစမိုးဝဲခင်ဗျားတို့ရှုံးပြီမနေ့တနေ့အမေရိကန်နေပြီးတော့ခင်ဗျားတို့စမိုးဝဲစစ်တယ် Rohingya နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မေးခွန်းထုတ်တယ်ဒါပေမဲ့ဒီစမိုးဝဲမှာခင်ဗျားတို့အောင်မြင်မှုမရှိဘူးရှုံးခဲ့တယ်စမိုးဝဲကြားတယ်နောက်တစ်ခါလာအောင်မယ်စမိုးဝဲအများကြီးစမိုးဝဲကအများကြီးလာအောင်မယ်ကျွန်တော်တို့ကအခန့်တဲ့ရဲ့မူလတိုင်းရင်းသားဆိုတာနိုင်ငံတကာသိတယ် Subscribe to my ခင် channel ဗျားတို့က and ဘု also တ်တိ press this လက် bell မ icon. ခံတာကိုလေကျွန်တော်တို့တွေးနေရတယ်ပထမခင်ဗျားတို့အဆွေးမဖွေးစိတ်ခင်ကျွန်တော်တို့အရန်အားကိုးခဲ့တဲ့ CRPH ကိုကျွန်တော်တို့ထောက်ခံခဲ့တယ်ထောက်ခံပြီးတော့အခုခင်ဗျားတို့ NUG National Unity Government ပေါ်လာပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အခွင့်အရေးရမလားလို့ကျွန်တော်တို့မျှော်လင့်ခဲ့တာတွေအကုန်လုံးတဲရမှာရည်သွန်းတယ်လို့ဖြစ်သွားတယ်ခြောက်သွားတယ်ကျွန်တော်တို့နာမည်လည်းမခံဘူးအဓိက highlight လုပ်ရမှာကျွန်တော်တို့ Rohingya တွေရဲ့တမိုင်းခင်ဗျားတို့လေးလာမှာကျွန်တော်တို့ Rohingya တွေအခွင့်အရေးပြီးရင်ခင်ဗျားတို့အစိုးရလည်းရှစ်ဆက်ရှောက်လို့ရမှာခင်ဗျားတို့ဒါတွေကသိဖို့လိုတယ်ဒါပေမဲ့ခင်ဗျားတို့တီးရင်းနဲ့ခင်ဗျားတို့အခုလိန်နေတာအုတ်ချုံမောင်တုံးကအရင်တော့အောင်ဆန်းစုကြည်ရဲ့အစိုးရလက်အောက်မှာ UN မှာလိန်တယ်လို့အခုလည်းလိန်နေတာဒါတော့လူလိန်တယောက်ပဲဘယ်တော့ပဲခင်ဗျားတို့ Unity Government ဆိုပြီးတော့ပေါ်စီဒါပေမဲ့လူလေးတွေအတွက်နေရာမရှိဘူးဒီကဘာမှာလူမှုရေးခွဲခြားတဲ့လူအတွက်ဒီကဘာမှာနေရာမရှိဘူးခင်ဗျားတို့ဒါရီစဉ်းစားဖို့လိုတယ်ခင်ဗျားတို့နာမည်ပေးထားပြီးတော့ Unity Government လူမှုရေးခွဲခြားမှုမရှိဘူးဘာသာရေးခွဲခြားမရှိဘူးအခုကဒါဘာသာရေးခွဲခြားတာလားလူမှုရေးခွဲခြားတာလားပထမစံမိုးမှာခင်ဗျားတို့ကြားနေပြီဒါခင်ဗျားတို့စဉ်းစားပါနောက်ပြီးတော့ခင်ဗျားတို့အဆွေးအဖွဲ့စည်းလိုက်တယ်29ယောက်ခင်ဗျားတို့ဝန်ကြီးပထမဝန်ကြီးဒုတိယဝန်ကြီးအားလုံးပါတယ်ဒီထက်မှကျွန်တော်တို့ Rohingya လူမျိုးတယောက်ပါသလားမပါဘူးဒါလည်းမိကွန်းထုတ်တယ်အမေရိကန်ရဲ့အ
ထဲလို့တော့ဗရက်ရှာမန်ကခင်ဗျားတို့ဖြေလို့မရဘူးတိုင်းရင်းသားဘုံစုံနဲ့အဆွေအဖွဲမယ်ဆိုရင်ရိုဟင်ဂျာကိုလေတနည်းပြေးရမယ်ဒုတိယဝန်ကြီးဖြစ်ပြီးပထမဝန်ကြီးဖြစ်ပြီးနောက်တခြားနေရာမှာဖြစ်ဖြစ်တရုတ်ကိုထည့်ပေးရမယ်ခင်ဗျားတို့ဒန်းတို့အခွင့်အရေးပေးမယ်ဆိုရင်တိုင်းရင်းသားဘုံစုံကုန်ပါမယ်ခင်ဗျားတို့ဖိတ်ခေါ်တဲ့အခါမပါခဲ့ဘူးဘာသူတို့ရဲ့လမ်းစဉ်သူတို့မှရှင်းနေလို့ခင်ဗျားတို့ကရှမ်းကိုဖိတ်ခေါ်တဲ့ဖျန်းမပါလာဘူးခင်ဗျားတို့ ਨੇ လောကဝါကိုဖိတ်ခေါ်ခင်ဗျားတို့ဒါပေမဲ့ဝါမလာဘူးဘာလို့သူတို့ကစစ်တပ်နဲ့အပြည့်အယူရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတွေကခင်ဗျားတို့စီကိုအီးမေးလ်ပို့တာအဆောင်ပါမနေတော့ဘူးကွန်တက်လုပ်တာအချိန်ပါမနေတော့ဘူးဒါပေမဲ့ခင်ဗျားတို့ဖက်ဒရယ်အမီဖက်ဒရယ်တမတော်တီတောင်မယ်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရိုဟင်ဂျာမှာလည်းဖက်ဒရယ်တမတော်ဆိုတာပိုစီဖို့စန္ဒရှိတယ်စတေမင်းလည်းထောက်တယ်ဒါပေမဲ့ခင်ဗျားတို့ဖိတ်ခေါ်တာလည်းမရှိဘူးအဆက်အသွယ်လည်းလုပ်တာမရှိဘူးဆိုရှယ်မီဒီယာမှာလာပြီးတော့ရိုဟင်ဂျာတွေမွန်နမတွေရိုဟင်ဂျာတွေကိုချစ်တယ်ရိုဟင်ဂျာအခွင့်ရရမယ်ဒါမီဒီယာမှာပြောရင်လည်းမပြီးဘူးအဓိက officially ဖြစ်ရမယ် officially ဖြစ်မှသာလျှင်ကျွန်တော်ရဲ့အခွင့်ရဖို့ကအလားလာရှိတယ်ခင်ဗျားတို့ officially မပြောဘဲနဲ့ social media မှာအော်ပြီးတော့ရိုဟင်ဂျာဆိုတာမွန်နမတွေရိုဟင်ဂျာတွေအခွင့်ရမယ်တကယ်မေးလိုက်တော့တနည်း4ရက်နေ့ဗာဖြေလိုက်တဲ့တဲဇက်ဥပဒေအရပေးတဲ့လူကိုပြီးမယ်ကျွန်တော်တို့ကာကွယ်ပေးမယ်ပေးတဲ့လူကိုဆိုတာဘယ်သူ့ကိုပြောလဲကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီနိုင်ငံမှာမွေးတာလေကျွန်တော်တို့ရဲ့ပိုးပွားဖိုင်နေမီလေရခိုင်ပြည်ဆိုတာအာကန်ပြည်ဆိုတာကျွန်တော်တို့ရဲ့ပိုးပွားဖိုင်နေမီကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီနေရာမှာမွေးဖွားလာတာကျွန်တော်တို့အဖွားတွေနေပွန်ထုံ300ခရီးအဲ့ဒီမှာမွေးဖွားလာတာကျွန်တော်တို့ခင်ကြီးအုပ်ချုပ်ခဲ့တဲ့မီအခန်းကြီးအုပ်ချုပ်တာမဟုတ်ဘူးရိုဟင်ဂျာတွေလည်းအုပ်ချုပ်ခဲ့တဲ့အဲ့ဒီအာကန်ဒေတာကိုအခုမှနာမည်ပြောပြီးတော့အာကန်ကနေပြီးတော့အခန်းစုပြီးပေးလိုက်တာဒါကျွန်တော်တို့ရဲ့ပိုးပွားပိုင်မီတခြားတရင်သားတွေအခွင့်အရေးရှိတယ်လို့အဲ့ဒီအာကန်ပြည်မှာကျွန်တော်တို့မှလည်းအခွင့်အရေးရှိတယ်ဒါတွေကခင်ဗျားတို့လေးလာဖို့ကောင်းတယ်ခင်ဗျားတို့တမိုင်းကိုတီးတီးနဲ့ကျွန်တော်တို့အစ္စလာမ်ဘာသာဖြစ်နေတဲ့အတွေ့အကြုံကျွန်တော်တို့ဖယ်ထားပြီးတော့ပါဇာနဲ့ပြောပြီးတော့တကယ်အခွင့်အရေးပေးကနေပါတကယ်မိကွန်းထုတ်တဲ့အချိန်မှာခင်ဗျားတို့ကဇကာကိုတိနဲ့ဒီနေ့ဇကာမတတ်တယ်လို့ဖြေနေတယ်ဒါခင်ဗျားတို့ဆံဖို့ပဲကြိုက်ပြီခင်ဗျားတို့ယူသားမှုမရှိဘူးဒါတွေကခင်ဗျားတို့သဘောဖို့ကောင်းတယ်အခု National Unity အစိုးရမှာပါဝင်တဲ့အစိုးရရဲ့ဝန်ကြီးတွေအားလုံးကစဉ်းစားဖို့ကောင်းတယ်ခင်ဗျားတို့အောင်ဆန်းစုကြည်ကိုကြောက်နေကြလားအောင်ဆန်းစုကြည်ထွက်လာရင်တခုပြောင်းမယ်ဆိုရင်ခင်ဗျားတို့အောင်ဆန်းစုကြည်ကိုထဲလိုက်တယ်ခင်ဗျားတို့မားနေပြီနော်တမဒါကိုထဲလိုက်တာကိုခင်ဗျားကိုမားနေပြီဒါတွေကနိုင်ငံတကာခင်ဗျားတို့အမိကုန်းထုတ်နေပြီခင်ဗျားတို့တပေါ်ပေါ်ပါတယ်ဒါတွေကနော် Unity Government ပေါင်းမစီဟိုမှာချိုးထဲမှာရှိတဲ့လူကိုထဲလို့မရဘူးသူတို့နဲ့ဘာမှ condemn မရှိတာလူတီတယောက်ကိုဒီဝါလူတယောက်ကိုအာနာပေးလိုက်ရင်ဘယ်လိုဖြစ်လာမလဲအဆွေရအောင်မြင်မှုမရှိဘူးအခုတူနေလကောင်းပါပဲအခုတီဝါလူကချိုးထဲမှာရှိတဲ့လူကိုခင်ဗျားတို့အာနာကိုပေးလိုက်တယ်အဲ့တော့ခင်ဗျားတို့အခုကကိုယ်တိုင်ဆွန့်ဖြတ်ပိုင်ခွင့်မရှိဘူးတကူဆွန့်ဖြတ်မယ်ဆိုရင်လေကိုယ့်ကိုကြောက်နေတယ်ဒါတွေကခင်ဗျားတို့အစားရမားနေပြီနိုင်ငံထူထောင်ဖို့အတွက်ကိုအဓိကပြောတဲ့ဆိုတဲ့လူရှိတယ်လို့စဉ်းစားရန်အတိရှိတယ်လို့လူလည်းရှိရတယ်အခုကအောင်ဆန်းစုကြည်ကသူကစဉ်းစားရန်အပြောဆိုကောင်းပြီမဲ့ဒါပေမဲ့သူကအချို့ထဲမှာအချီကျိုးပေါ်မှာသူကဘာမှလုပ်ပိုင်လို့မရှိဘူးစစ်တပ်ကပဲအရှင်လုပ်ပြင်မယ်ဆိုတာလေဘာမှအမကမရှိဘူးနော်ဒါကိုခင်ဗျားတို့ကသူ့ကိုအာနာပေးထားတယ်သူကအကြီးဆုံးဖြစ်နေတော့နိုင်ငံတော်အတမင်ကန်ဖြစ်နေတော့သူကဘာဒီတကူပြောလာမှာကိုခင်ဗျားတို့ကြောက်နေရတယ်ဒါကြတဲ့ခင်ဗျားတို့မားနေပြီခင်ဗျားတို့ကိုကျွန်တော်တို့ရိုဟင်ဂျာအားလုံးကခင်ဗျားတို့အစိုးရကိုတောက်ခံတယ် support လုပ်တယ်ဒါပေမဲ့ခင်ဗျားတို့
General Minyane, Meline, I in the Tosasa Piodulu, Didambe, set Doava, General Akui, General Piva, General Akui Piva de Pazane Mahavu, Comiari Chatama, Idlu, Comiari Achigan Possible, Constitution Ma, Iame, Agu, Tayanda, Bonzo, Tiane, Tondane, Chomio Dema, Tiane, Tondane, Chomio Siviro, Comiaro Tepiame, Arama General Rohingya, Chinama. Mahosi, Comiaro Rohingya, Timogo Petabiro, Comiaro Ana, Kaimia Patra, Loma, Messinzane, Nangatakale, Comiaro, Supuloma, Mahavu, Agu Comiaro Tinibi, Layani, America, Teludo, Bradin, Shermangan, Migun Todao, Comiaro, the Boponi, Comiaro Tinibi, Rohingya, Lekamido, Rohingya, Akuni Rohingya, Pirane, Nangataka, Comiaro, Datamaka, Support Loma. Comiaro Unity Government, Name Pivido, Rohingya, Petabiro, Rohingya, Nameo. Chandhaviro, Rohingya, Akuni Bime Sibiro, Patamabiro, Agutigari Mira Shimajara, Zagago Matadulu Pinidashima, Comiaro Jongo, Nangitaka Tinibi, Nangitakama, Comiaro, Bilu Punzale Suragua, Tinibi, Daria, Comiaro to Bobo Cone, Delosu in Genotarome, Canoa, Filanangamanire, Memanangema Mupuabi, Memanangama Jibi, Memanangama Chontebi. Agu Enjamanira, General Rohingya, Kui Go Yazi Shilo, General Pioa Jimbi Bare, Comiaro, Kedisa Lura Mahu, Tekeda Mahu, Lu Sura Lugu, Lulu Mimba, General Luthari Fide, to General Rohingya Lumu, Lulu Sesamba, Lulu Mimba, Dando Akuni Biba, Comiaro Ma Akuni Shidlu, General Mare. Ramio, Akuni Shiame, Tishane, Tayandarima, Akuni Shidlu, General Rohingya Lumio Male, Dando Akuni Shiame, Agu, Putade Nangem, Urima, Kabama, Comiaro, Limpo, Yavo, Muchuzane, Nangeteka Sano Suras, Ubudi Sura, Nangeteka Sanoma, Comiaro, Memanang Lumahu, Delosin Comiaro the Bobo, Delosin Tame, Jano, Salamu Alaikum. Point out that Congress provided about $135 million of assistance to Burma. USAID and state have redirected $42 million. I can see a use for our money in supporting anti-government democracy activists, press, etc. But the USAID seems to be bent on spending money on general economic development, which, while it might be good for people in Burma, it is also good for the junta. And we shouldn't evaluate whether these programs are good. Some of them help people in need, but whether they're the best use for American foreign aid dollars, which could instead go to help India deal with COVID-19, allow us to do even more, and we're doing a lot, but do more for the Rohingya refugees, or support political engagement in Nigeria, or election observation in Benin, or a host of other issues that would be a better use than strengthening the economy of a country that is right now run by the junta. I want to focus on the Rohingya. Last month, we saw the formation of this national unity government, which has said it will deliver justice for our Rohingya brothers and sisters. But it's a council of 27 people, none of whom are Rohingya. And so I know Your Excellency, Mr. Tun, is not officially part of the national unity government, but I want to give him an opportunity. Should they add a 28th member to the council to represent the Rohingya community? And is it important for this national unity government to declare that they will give citizenship documents to all Rohingya who were born in Burma or in the refugee camps?
Well, Thank you, Mr. Sharman, for the questions. So, you know, the NUG government and the CRPH, we make it very clear that, you know, now the common enemy of us is the military. So when we end the, you know, this murderous military regime, as I mentioned in my introductory remarks, it's clear that, you know, we when it's ending this kind of, you know, military regime, we are in a better position to promote and protect the rights of the. If I can interrupt, I think there's no doubt that the national unity government is better than the junta, but that's a very, very low standard. Will this government provide citizenship documents? You want to urge them to provide citizenship documents to all Rohingya born in Burma or in the refugee camps? Thank you. The point that you raised, of course, you know, as a government, we will be, you know, in line with the, you know, the existing law. But those existing law may not be, you know, the standard. So we are of the view that the law that, for example, the 1982 citizenship law need to be amended. That is what is clear. And then those who are in line with, you know, existing law, of course, they will be. Sir, existing law deprived them of citizenship and set them up for murder. Before the coup, the government that appointed you committed genocide against the Rohingya. Can you call upon the national unity government to provide citizenship documents to those born in your country, including the Rohingya? Yeah, it's of course, you know, we are very clear that, you know, those who ever are born in Myanmar and then those who ever entitled, they have to be, you know, according to the under the law that existed, they're not entitled. There are laws that existed for decades saying that people whose grandparents were born in Burma are denied citizenship. And for you to say we're going to carry out existing law would be like a post-Nazi government saying we're going to carry out existing German law. I see it differently, sir, because, you know, there are some difficulty that, you know, the previous NLD government had. But if we go according with, you know, strictly according with the, you know, law, there are a lot of Rohingya are entitled to become a citizen. Very clear. That is, you know. Gentleman's time has expired. My time is expired. Thank you. Gentleman's time has expired.